Uthi namnathi wangena ku live kwenza ngantoni mfondini? Mina ngizale bekuzicofela ku live ndibona abantu abancokola kakuhle but yancokola nami ngqondo but ngene ngcokola but ku live ke bra yasokolisa ne ekwazi ungena ku live ufike uncokola uaccept ungena kwakho indaba endeke ngompilo live kukho amantombi kankonto kwakho amantombi but babekhona abantu abangotata bamane bengena bona sasimane singena ngo yancokola ngicanga kuba into ku live ufana ungene ku live ungena ku live kanti umedem ubukele ngapha yawumazweni ba uyayibona le nto yenza umedem ubukele ndiseva sekusendela kuthiwa nje mungalelanga nje ku live ibe mna mandisende ndithandi bazi aba bantu into endiyenzileyo mna into Ndani bano bazi into endivuyele manje ndincokola nabantu mina kuyancokola uhlekwa omnye kuhlasela omnye udlo mntana hayi ubani kwathintini naku umuntu amengena kwathintini ezinjani hayi suxoka awubona intombi ba nangabona amantombazana ka live hayi nanqaki nalonto amantombazana